Guys, na po si Bati og naong guys. Bati og naong guys. Matok na lang ta sa kwan guys about sa sports talks ba. Kisa to pinakadagang championship na nakuha na teams sa boxing pod kinsa tong the youngest Filipino boxer ug sa heavyweight division kinsa tong pinaka youngest ug pinakadagang nakuha nga belt sa weight classes. Una ta sa NBA guys, ang sulod sa top 5 guys is number 1 Boston Celtics, na nakakuha sila og 18 championships. Ang ikaduha is the Los Angeles Lakers, nakakuha sila og 17 championships. Ikatulo is the, pasensya na mo guys magkuha mo ng naong is the Golden State Warriors, nakakuha sila 7 championships. Ikaapat is the Chicago Bulls, nakakuha sila 6 championships. Ikalima is San Antonio Spurs. Youngest boxer, Filipino boxer nga nag-champion si Marvin Sasona, age 19, WBO flyweight champion. Super flyweight rather champion. Ng the only 8 division champion Manny Pacquiao, and the youngest heavyweight champion is Mike Tyson. I hope guys na namoy nakuha sa kong kabati sa naong about sports talks. I hope guys nga namoy knowledge na nakuha karon gahapon na bisag nga niya akong naong. Bye guys.